Nyob zoo cov niam cov txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, peb rov los sib ntsib nyob rau hnub no twb yog hnub vas thib 31 lub 3 hlis ntuj xyoo 2020 lawm. Peb rov los sib ntsib nyob rau hnub no kuv Neeb Thoj kuj yuav rov los mus tham xov xwm rau peb sawv daws tau mloog li yav tas los thiab. Xws li cov xov xwm kuv yuav muab coj los mus tham nyob rau hnub no ces kuj hais txog xom xom Keeb Yaj cov ntsiab lus tseem ceeb thiab. Tom qab ntawd kuv kuj yuav muab cov xov xwm nyob rau lub teb chaws Los Tsuas coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau hnub no. Yog li ntawd thov caw peb cov niam cov txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws los mus koom xov xwm ua ke nrog rau kuv Neeb Thoj. Thawj tsab xov xwm ntawm no kuj nthuav tawm nyob rau thaum hnub vas thib 24 lub 3 hlis ntuj xyoo 2020 yog hnub uas Keeb Yaj lawv tau tuaj mus nkag rau hauv xab phas thiab yog thawj hnub uas xom xom Keeb Yaj los yog Nathaphum Xwm Xam Voos lawv tau tuaj mus zwm npe nyob rau ntawm lawv lub tsev tshiab los yog hais tias nyob rau ntawm Phav Kauj Klais. Yog li ntawd kuv yuav muab xom xom Nathaphum Xwm Xam Voos los yog Keeb Yaj cov ntsiab lus tseem ceeb uas tau hais rau peb cov niam txiv pej xeem nyob rau hnub no coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Xws li Keeb Yaj kuj tau hais tias lub sij hawm dhau los mus tau ntau hnub ntau hli dhau los no peb cov niam txiv kwv tij neej tsa cov niam txiv pej xeem sawv daws kuj tseem khuam siab hais tias kuv tseem nyob rau ntawm Phab Anakhot Mais los yog hais tias kuv mus nyob rau qhov twg lawm. Yog li ntawd kuv yuav thov qhia rau nej hais tias kuv yuav nco ntsoov nej tus txiaj tus ntsim thiab kuv yuav nco ntsoov nej sawv daws cov uas nej tau muab suab muab npe rau kuv thiab nej tau xaiv tsa kuv los mus ua pub them lawv sawv daws nyob rau ntawm Phab Anakhot Mais uas yog phab uas raug kaw los mus ntawd lawm. Kuv cog lus rau nej sawv daws hais tias kuv yuav tsis ua rau nej sawv daws tag kev cia siab thiab yuav tsis ua rau nej sawv daws poob ntsej poob muag. Yog li ntawd hnub no kuv tau los mus zwm npe nyob rau ntawm Phab Kauj Klais. Phab Kauj Klais kuj yog ib phab uas nyob tau sov siab thiab muaj kev ywj pheej muaj kev ncaj ncees zoo ib yam nkaus li Phab Anakhot Mais dhau los mus ntawd, muaj kev ruaj khov thiab muaj kev ncaj ncees, yuav los mus dawm tso peb cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau yav toj siab hauv sab tej teeb meem li dhau los mus ib yam nkaus thiab. Peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej tej teeb meem peb Phab Kauj Klais tuaj yeem yuav los mus dawm tso thiab yuav los mus pab nej cev ncauj cev lus nyob rau hauv xab phas thiab yuav los mus nrog nej tawm tsam hais txog ntawm nej tej teeb meem. Phab Kauj Klais yog ib phab uas muaj kev ruaj ntseg thiab muaj kev ncaj ncees muaj kev dawb huv. Thiab kuv yuav nco ntsoov nej sawv daws, kuv yuav tsis tso nej pov tseg rau tom qab. Kuv txaus siab yuav los mus nrog nej noj mov qhuav. Peb sawv daws uas yog haiv neeg me nyob rau yav toj siab hauv sab los yog haiv neeg toj roob, peb raug luag muab tso tseg los mus ntev lawm. Yog li no, hnub no kuv yuav tsis tso nej pov tseg thiab peb sawv daws yuav nyob ua ke, peb sawv daws yuav mus ua ke. หลายวันหลายเดือนที่ผ่านมา ท่านอาจจะสงสัยว่าผมยังอยู่กับพรรคที่ถูกยุบไป คืออดีตพรรคอนาคตใหม่หรือไม่ ยืนยันครับ เสียงทุกเสียงที่เลือกผมมาเป็นผู้แทนราษฎร ผมไม่สามารถทรยศพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ กับพี่น้องชาวไทยที่ให้คะแนนเลือกเรามา 6 ล้าน 3 แสนกว่าเสียงนะครับ วันนี้นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลัง พวกเรามาอยู่บ้านใหม่ คือพรรคก้าวไกลนะครับ เป็นบ้านใหม่ของเรา เป็นบ้านที่เราสามารถมาอยู่อย่างอบอุ่น และมีอุดมการณ์ และมีความคิด มีความตั้งใจเหมือนเดิม ที่จะมารับใช้พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ และพี่น้องชาวไทยที่มีปัญหา ปัญหาของท่าน เรามีความมุ่งมั่นที่จะไปพูด จะไปแก้ในสภา ยืนยันนะครับ พรรคก้าวไกล คือ สส ที่มีความตั้งใจ ไม่ได้ทรยศพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ไปไหนครับ ผมยืนยันและยืนหยัดที่จะกินข้าวเปล่ากับท่าน จะกินเผือกกินมันกับท่าน ผมไม่ไปเสวยสุขแต่เพียงผู้เดียว ผมทิ้งท่านทุกคนไว้ด้านหลังไม่ได้ เราถูกทิ้งมานานแล้ว เราจะไม่ทิ้งกันนะครับ พี่น้องทุกท่านครับ ปัญหาของเราคือติดขัดด้วยข้อกฎหมายนะครับ ศึกษามาแล้ว กฎหมาย พรบ ต่างๆ กฎหมายที่เป็นมติ ครม. ต่างๆ นะครับ ถูกล็อกด้วยกติกาตรงนี้ วิถีชีวิตของท่านที่อยู่ในป่าในเขาในดงในดอย ถึงไม่ได้แก้ไข สาธารณูปโภคต่างๆ เราถึงไม่มีเหมือนสังคมในเมือง อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องแก้ ทำความเข้าใจ จะต้องแก้ไขในวันข้างหน้า ในเมื่อรัฐธรรมนูญกฎหมายแม่ได้บัญญัติ ได้มีมาตรา 70 ที่รัฐจะต้องส่งเสริมและสนับสนุนดูแลพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ตามวิถีชีวิตอัตลักษณ์ดั้งเดิม แต่ข้อกฎหมายลูกนะฮะ ที่เป็นกฎหมายลูกยัง มีปัญหาอยู่ อันนี้จะต้องเป็นหน้าที่ของผู้แทนราษฎร ซึ่งผมยืนยันและยืนหยัดที่จะมาต่อสู้ มาพูด มาแก้ไข มาเสนอแนะในสภาเพื่อแก้ปัญหาให้ท่าน Yog li ntawd cov niam cov txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, peb twb tau mloog Keeb Yaj cov ntsiab lus dhau los mus lawm. Yog li ntawd txuas ntxiv qhov no mus thov caw peb cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws los mus koom xov xwm nyob rau lub teb chaws Los Tsuas nrog rau kuv Neeb Thoj ua ke. Tsab xov xwm no kuj hais tawm nyob rau thaum hnub vas thib 30 lub 3 hlis ntuj xyoo 2020 tuaj hais tias nyob rau thaum lub sij hawm tav su 2 moos ntawd, kab xuam xam tha la na xu nrog rau oo kas a na mais loj tiv thaiv kab mob ntsws sib kis nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas tau nqis los mus tshuaj ntsuam txog rau ntawm lub zos Phum Phab Naus pom tau hais tias muaj ib tug poj niam nyob rau ntawm lub zos Phum Phab Naus muaj hnub nyoog li ntawm 22 xyoos kuj tau mob tus kab mob ntsws sib kis no lawm thiab. Nyob li ntawm tus poj niam no nws nyob rau hauv lub zos Phum Phab Naus moos Xais Xej Tham nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas no. Raws li cov ntaub ntawv xov xwm kuj qhia hais tias tus poj niam muaj hnub nyoog 22 xyoos no nws tau mus ua zog nyob rau sab Thaib teb. Tom qab ntawd nws rov qab los mus txog rau lub teb chaws Los Tsuas yog hnub vas thib 14 lub 3 hlis ntuj xyoo 2020. Nws kuj tau los mus nyob rau hauv vaj hauv tsev thiab tiv tam nws tus kheej los mus txog rau hnub vas thib 30, kuj pom tau hais tias nws muaj a kas txawv txawv los yog hnoos ntawd thiaj li tau los mus tshuaj ntsuam rau ntawm cov doctor. Yog li ntawd kuj pom tau hais tias nws tau txais los yog tau kis tus kab mob ntsws sib kis no lawm. Yog li ntawd suav tag nrho tam sim no nyob rau lub teb chaws Los Tsuas yog li ntawm cuaj leej cov uas mob tus kab mob ntsws sib kis no. Tam sim no nyob rau lub teb chaws Los Tsuas no nws twb mob li ntawm cuaj leeg lawm. Lub hauv paus uas ua rau lub teb chaws Los Tsuas tau txais los yog tau kis tus kab mob ntsws sib kis no ces yeej yog hais tias cov niam txiv pej xeem nyob rau lub teb chaws Los Tsuas tuaj mus ua zog rau sab Thaib teb rov qab los mus rau lub teb chaws Los Tsuas thiaj li kis tus kab mob no xwb, thiab ib txhia yog mus ua zog rau Suav los yog hais tias thauj Suav ncig ua si nyob rau lub teb chaws Los Tsuas ntawd ces thiaj li kis tus kab mob no los ntawm ob lub teb chaws no los xwb. Yog li ntawd tam sim no nyob rau hauv nab qhua loos Vias Cas no los yog nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas no, nyob rau cov nroog me ces kuj tsis luaj twg tab sis mas nyob rau tim nroog loj uas yog nyob rau hauv moos Cas Thab Npus Lis nyob rau ntawm A Nub Xav Vab Lis los mus rau tom ntug khoom ntawd, nyob rau cheeb tsam no lub sij hawm thaum tsaus ntuj mas tam sim no yeej tsis muaj tsheb los yog tsis muaj tib neeg khiav tuaj mus ua si nyob rau cheeb tsam no li lawm. Kuj yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus rau cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas lawm thiab. Ib txwm dhau los mus mas nyob rau ntawm tej chaw uas kuv tau hais dhau los mus no, yav tsaus ntuj yuav tsum muaj tib neeg khiav tuaj mus ua si thiab yuav tsum muaj tsheb khiav ntwg ntwg mus mus los los nyob rau teb chaws no, tab sis mas los mus txog rau lub caij lub nyoog no, nyob rau teb chaws no yeej tsis pom ib tug neeg los yog tsis muaj tsheb khiav li lawm. Yog li ntawd tam sim no nyob rau lub teb chaws Los Tsuas kuj yog pib tus kab mob no ib hnub pib ntau zuj zus tuaj mus lawm xwb, yog li ntawd kuj yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus li lawm. Peb cov tub ntxhais hluas thiab cov niam txiv pej xeem uas nyob rau lwm lub nroog me sab nraud tuaj mus ua hauj lwm los yog kawm ntaub kawm ntawv nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas, tam sim no feem coob kuj yog rov qab mus vaj mus tsev tag li lawm, kuj yog tsis muaj peb cov Hmoob nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas no coob li dhau los mus lawm. Yog li ntawd peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub teb chaws Los Tsuas peb yuav mus yuav los qhov twg los peb yuav tsum tau muaj kev ceev faj thiab tiv thaiv yus tus kheej thiaj li tsis muaj mob. Tsab xov xwm txuas ntxiv no kuj hais tawm nyob rau hnub no tuaj ib yam nkaus, hais tias tsoom fwv nyob rau lub teb chaws Suav tau xa li ntawm 14 tus doctor loj nyob rau lub teb chaws Suav thiab nrog rau cov khoom cuab yeej cuab tam yuav tuaj mus pab lub teb chaws Los Tsuas tiv thaiv tus kab mob COVID-19 no los yog tus kab mob ntsws sib kis no nyob rau lub teb chaws Los Tsuas thiab. Yog li ntawd qhov no kuj yog ib qho zoo kawg nkaus rau lub teb chaws Los Tsuas, vim hais tias nyob rau lub teb chaws Los Tsuas cov doctor los kuj yog tsawg thiab kuj tseem tsis tau muaj cov uas keej npaum li nyob rau txawv teb chaws. Yog li ntawd qhov no kuj yog ib qho zoo rau cov niam txiv pej xeem nyob rau lub teb chaws Los Tsuas thiab. Tsab xov xwm txuas ntxiv no kuj hais tawm nyob rau hnub no tuaj hais tias tus nas nyuj lav thaj mus tis nyob rau lub teb chaws Los Tsuas los yog Thoos Lus Xim Xu Lis kuj tau tawm tsab cai no tuaj hais tias suav txij li hnub vas thib 1 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 no los mus txog rau hnub vas thib 19 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020, txwv tsis pub cov niam txiv pej xeem nyob rau lub teb chaws Los Tsuas tawm ntawm yus lub xeev mus rau lwm lub xeev los yog tawm hauv yus tej zej tej zog mus rau lwm lub zej zog thiab txwv tsis pub tawm tuaj mus taug kev ua si li yav tas los lawm. Yog tias tsis muaj hauj lwm cas pees los yog tsis muaj hauj lwm tseem ceeb tiag tiag, tsis pub tawm hauv vaj hauv tsev mus li yav tag los lawm. Thiab cov phab nab ngas los yog cov neeg ua hauj lwm nyob rau tej office los yog tej company txhua qhov chaw yuav tsum muab kaw kom tas, txwv tsis pub tawm los mus ua hauj lwm nyob rau tej chaw hauj lwm li hais los ntawd lawm. txhawm rau qhov tsis pub kom muaj tus kab mob sib kis no los yog tus kab mob ntsws sib kis no rau lwm leej lwm tus ntxiv. Mas yog li ntawd peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws cov tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv nroog loj no los yog hais tias tuaj kawm ntaub kawm ntawv nyob rau hauv nroog, yog hais tias peb leej twg xav rov qab mus rau pem zej pem zos los yog xav rov qab mus tsev ntawd peb yuav tsum tau npaj nroos mus ua ntej lub sij hawm thaum uas lawv yuav muab kaw kev no. Vim hais tias tsis paub txog hais tias tus kab mob no los mus txog rau hnub vas thib 19 ntawd nws yuav xaus li ntawd los yog hais tias nws tseem yuav loj tshaj li qhov qub. Yog li ntawd peb xav mus vaj mus tsev ces peb yuav tsum tau mus ua ntej nyob rau lub sij hawm no. Yog li ntawd peb cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv Neeb Thoj twb tau muab cov xov xwm no los mus tham rau peb sawv daws tau mloog me ntsis me ntsis li no los mus xaus nyob rau lub sij hawm no lawm. Peb mam li sib cog sib ntsib dua nyob rau lwm zaj xov xwm. Hnub no kuv Neeb Thoj tsuas los ntsib peb sawv daws li no xwb, thov kom peb sawv daws nyob zoo.